السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله تعالى محمد عليه الصلاة والسلام. Azul fell-awen ay aytma, ay yessetma, akken ma tellam, anda ma tellam, ansuf yes-wen di tedwilt n wass-agi. Ad ɛerḍeɣ imala ay aytma ad profitiɣ, yeɛni ad farṣeɣ tagnit akken i nettmeslay. Donc, i wakken, yeɛni, ad d-mmeslayeɣ ɣef yiwen usentel, azwel-ines. Donc, le titre, agdud azzayri d temsalt n waṭṭan, le coronavirus, Covid-19. Donc, ad d-mmeslayeɣ ɣef le peuple algérien, ccɛeb azzayri, d lɛalaqa-ines, assaɣ yesɛa, donc sa relation avec le coronavirus Covid-19. Waḥid waṭṭan-ayi, lmaraḍ-ayi i nettɛac akka tura ay aytma. Mebla leɛḍil ay aytma, wellah, je vais être direct, d acu, je cible la majorité et non pas la minorité. Tella yiwet la minorité d nnuxba, ma sha Allah, yeɛni di wallaɣ-nsen, di wul-nsen, yeɛni wigi d at n tmusni, yeɛni d lɛibad iṭebbiqen ayen i d-yenna Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ṭebbiqen, yeɛni, ayen i d-nnan les médecins, ayen i d-nnan, yeɛni, les spécialistes, yeɛni les laborantins, donc wigi, yeɛni, yesɛa le corps médical, donc yesɛan assaɣ akit waḥid, yeɛni, la détection et la prévention sur le coronavirus Covid-19. Nekki, la majorité d lɛibad, yeɛni, tabaɛen deg uqemmuc-nsen, tebbun, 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 ur ṭṭifen la di ddin akken iqwem, ur ṭṭifen la di tmusni, la di tmusni, yeɛni, n ṣṣeḥḥa, tadawsa, akken ilaq. Donc, d lɛibad ten-tafem ldin iṭarren-nsen, ḥaca ssamɛin, ḥacakum, ḥaca qderkum, ldin iṭarren-nsen deg iberdan, ttdummunen, ma yexṣer, ma yerbeḥ, ad t-tafem ttɛeyyiṭen, ssekren-d akkit lǧiran, hewwlen les quartiers. Donc, c'est très mauvais, hein, pour une image, yeɛni l'image kan ad d-iɛeddi akka yiwen d aberrani, ad s-yini vraiment un Algérien se comporte de la sorte, d lɛib. Quelqu'un, yeɛni, il est censé être musulman. Donc, on est connu pour, yeɛni, dans un pays musulman. Madam, yeɛni, d tamurt, yeɛni, tineslemt. Lejdud-nneɣ d inselmen, ddin, din, kullec atan din. Cceɛb, ruḥ, ruḥ, kullec, lxir deg-s ulac. إلا من رحم ربنا على كل حال. بالأخلاق ترتقي الأمم ay aytma. Ddmem tiktabin, werrim-d laxlaq, ḥusn ssuluk. Tettnejmaɛem am teɣrast. Taɣrast asmi ad ttnejmaɛent tizizwa, ttafkent tamemt, ur d-ttafken ara nahiq, lḥimar, ḥacakum, ḥaca qderkum. Ad tettɛeyyiṭem, thewwlem les bébés, thewwlem imɣaren, thewwlem lɛibad acu ixeddmen deg uxxam-nsen. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, lukan iɛac di zzman-ayi, wallahu aɛlam, ad d-yini xir wayen ad d-iniɣ tura nekki, ad iqqim d dderya-s, ad ten-isseqra, ad sen-yini atan idden ḍḍuhr, yaw ad nẓall makki ṣalat lǧamaɛa, ad s-yini, ad d-hedreɣ ɣef la télévision, ad iwet akka deg la télécommande, ad tferrǧem akka i lwaldin, qqimet d dderya-nwen, tferrǧem ccix wala ṭṭbib, ad ixeddem lmuḥaḍara, ma yella ur teqqareḍ ara kečči. Tura ma teqqareḍ kečč, asen-d ixedmen lmuḥaḍara, dders. Tura ma yella ur teqqareḍ ara, yeɛni, ɛla kulli ḥal, yal amdan yesɛa ses propres limites, mačči d netta, yeɛni, la seule référence. Akken neɣra tiktabin, yeɛni, même si, yeɛni, on a fait plusieurs diplômes, plusieurs disciplines, walḥemdulillah, mais toujours, yeɛni, en plus daɣ neɣɣar, yeɛni, neɣɣar, u neɣɣar, u neɣɣar, walḥemdulillah, maca on reste des êtres limités, des êtres éphémères, ay aytma. Ce qui veut dire, il faut s'intéresser à la science, s'ouvrir à des horizons, de nouveaux horizons, je veux dire. Donc, ad tettmeḥsisem, yeɛni, i wiyaḍ, asma d-iniɣ wiyaḍ, wid yeqqran, mačči wid yettdummunen. Ttmeḥsisem, yeɛni, wid yeɣran, yeɛni ad yeččar allaɣ-nwen d tamusni. Ma yella allaɣ-ik ur yeččur ara d tamusni, ul-ik hacc, ad teffɣeḍ tabra, ad tesserwateḍ. Ih, kal aɛma. Umbeɛd, yawm lqiyama, ad s-thedreḍ i Rebbi lɛalamin, لم حشرتني أعمى وأنا كنت بصيرا. Ad k-d-yini Rebbi lɛalamin, tmerrekt-itt-ik deg ddunit. Izeyyen-ak-d kan cciṭan leɛmal-inek, tenwiḍ-as belli atan, yeɛni, teṣleḥ, leɛmal-inek ṣelḥent, ur ṣliḥent ara leɛmal-inek, a gma. Anda la ddin? Ddin ifud ttɛellum, ad tettɛellmeḍ bilfehm lḥaqiqi, bac ad tfehmeḍ ayen yeffɣen fell-ak. wala ad tettinterpretiḍ leḥwayeǧ deg uqerruy-ik akken tebɣiḍ, ad tfehmeḍ deg le sens-nni i deg ilaq ad t-tfehmeḍ. Tayi c'est la première des choses. La deuxième des choses, ad t-appliquiḍ, mačči kan d wa ad tettmeḥsiseḍ, mbeɛd l'application zéro. Ce qu'on doit faire dans la vie, dans la vie quotidienne, c'est la bonne application. الدين والمعاملة. بالأخلاق ترتقي الأمم. En tant que musulman, on doit donner une bonne image vis-à-vis des autres. Que ce soit vis-à-vis des Algériens ou sinon vis-à-vis des étrangers. Donc, faites votre mieux, يعني, pour enrichir votre bagage informationnel, i wakken, يعني, ad teɣrem aṭas di tmussni, llant aṭas n tmussniwin, donc plusieurs disciplines, bzaf n lɛulum, fket daɣen azal daɣen i ddin, akken i d-nnan lejdud-nwen, a Leqbayel, akken i d-nnan lejdud-nwen. Ddin, ddin, kullec atan din. Tajmaɛt tebna ɣef wawal n Ṛebbi sebḥanu. Lluziɛa tebna ɣef wawal n Ṛebbi sebḥanu. Yeɛni ansayen n Leqbayel, yeɛni uqbel, yeɛni ad teḥref akka kra, yeɛni kra seg-sen akka i Fransa, bnan akkit, yeɛni f idles ineslem. Même Aɛraben, deg mi d-ikcem ddin n Lislam, iṣeḥḥa-sen bezzaf n laxṭa deg acu yellan. Nekni daɣen, lḥemdulillah, imi yeɛni lɛezza-nneɣ attan yeɛni deg ttaqafa d lḥerma d nnif i nesɛa yeɛni nekni s Leqbayel. D acu kan ay aytma, tura ur ilaq ara tura nekni, bon, nɛawed teḥref akka kra Fransa, donc il faut les corriger, donc il faut donc écouter à des spécialistes donc en la matière. D acu kan, kid acu bɣiɣ ad ken-ssawḍeɣ tura, ur ldim ara iṭarren deg tlemmast n ubrid, ur nehqet ara leɛca, ṣṣbeḥ, tameddit, ad tdiranjim lǧiran. Il faut toujours ad txezzreḍ ṣṣut-ik anda yettelḥaq, l'écho, ce qu'on appelle en français l'écho. Donc, lmada ṣṣawt-nni, ansi d-itteqqal, mi yettdiranji, balak llan des malades, des vieux atteints par exemple de la maladie d'Alzheimer, ولا par exemple des gens qui arrivent pas à dormir, llan des vieux, donc ils doivent se reposer pendant la journée, llan des bébés, et donc ils doivent faire la sieste. Llan par exemple des gens qui se connectent via Canada, bac ad xedmen la tchatch avec, nekki personnellement, donc je fais la tchatch. De temps à autre, aql-i nettɛeyyiḍ ɣer Canada, aux États-Unis, donc en France, donc autres pays. Donc voilà, je fais des discussions, voilà, يعني, elles sont scientifiques. Et puis voilà, de temps à autre, voilà, on échange avec, voilà, la question, l'amitié, donc on échange avec certaines informations. Donc, ur ilaq ara ad tdiranjim lɣir-nwen. En plus daɣen diminu, d acu ara trebḥeḍ deg diminu? Efk azal i twacult-ik, qqim d dderya-k. Ur ttruḥ ara lmeɛmeɛ-nni anda ara k-d-iɣer Iblis rrajim, i wakken ad tḍeyyɛeḍ lweqt-inek. Lweqt n Ṛebbi lɛalamin, lweqt d agla n Ṛebbi. Ṛebbi yefka-ak-d lweqt, ad k-iḥaseb f lweqt. Yefka-ak-d ṣṣeḥḥa, ad k-iḥaseb f ṣṣeḥḥa. Donc, a gma, nekki je cible la majorité. Xṭu-k deg lehdur-nni ad tettqimiḍ ad tleɛbeḍ winna, lɛerḍ tebbunin ixedmen akka-ya. D Ṛebbi i d-ifkan le coronavirus Covid-19. Wa asmi t-id-ifka Ṛebbi, ɛlem belli Ṛebbi dima lḥaǧa ma yefka-tt-id, dima ittweffiq lɛibad lɛali ar ubrid n lɛali, dima ittweffiq ulawen n diri ar iberdan n diri, i wacu d ayen i tekseb ulawen-nni. وما الله بظلام للعبيد. Ṛebbi jamais ad iɣelṭ di lḥeqq-ik. Kečči tɣelṭeḍ di lḥeqq-ik, ur tessineḍ ara ad tṣerrfeḍ lweqt-ik, tdiranjiḍ lǧiran. Tameṭṭut ara d-icejmun deg ṭṭaqa taf iṭarren-ik ldin. Ɛyadan billah, nneḥcam cwiya. Ay argaz daɣen, mačči mmi-k ad iruḥ ad k-d-yels leccuṛt ad itteffeɣ zi ṣṣar berra, wa k-d-ildi iṭarren-is daɣen dinna, ad s-tiniḍ mmi atan d argaz, ur teqqimeḍ ad tleɛbeḍ deg-s domino. Ad lɛib fell-ak kečč yakan en tant que papa, en tant que d awtem ad k-d-iniɣ, ur k-d-heddreɣ ara d argaz. En tant que d awtem, ad ildi mmi-k ad ittbaladi avec une short i k-d-ittwara iṭarren-is. Ɛib, ɛib. Wa ternuḍ ad s-tjemɛeḍ tajmaɛt, ad teqqimem ad tleɛbem din diminu. Ɛyadan billah, je suis pas en train de juger, hein. Nekki, je m'en fiche des gens ce qu'ils veulent, يعني, porter comme vêtements. Mais, anda i bɣiɣ ad k-d-sselḥqeɣ, les répercussions, lmaḍerra-nni tettawiḍ-d i leɛmer-ik, i lfamilya-k, plus d lǧiran. Plus daɣen yawm lqiyama tettwaḥasbeḍ akken i k-d-heddreɣ. Lweqt d lweqt n Ṛebbi lɛalamin. U bac ad tɛelmeḍ, lmalaykat ur itteddu ara fell-asent lweqt-nni i iteddun fell-ak, sinon nutenti ad mmtent, alors que lmalaykat ur ttmettatent ara. D'accord? Lmalaykat daɣen ur sɛun ara ccayxuxa, d kečč i mi tetteddu ccayxuxa. Ṛebbi, lmukallaf, d kečč i waḥid lǧin, lins wa lǧin. Donc, xdem ayen ilaqen. Qqim deg uxxam, ma yella ur teqqareḍ ara, cɛel la télévision, llan imsujjay, donc des médecins, llan des autres spécialistes i d-ixeddmen des conférences, llan lmacayix u l'a'imma, llan, yeɛni, ahl lɛilm u ahl lixtiṣaṣ i d-iheddren, yeɛni, i d-ixeddmen lmuḥaḍarat deg YouTube. Ma sha Allah, il y a l'embarras du choix. Yeɛni, il suffit juste, yeɛni, d'avoir le sens de l'écoute. Waḥid daɣen ad tesɛuḍ lmayl, lmuyul. Donc, il faut avoir le penchant à la science que le blabla, au lieu de tettḥessiseḍ, yeɛni, i le blabla di berra. Donc, il vaut mieux, donc, ad tebranchiḍ iman-ik, donc, à la science, en ayant, donc, l'esprit scientifique. Un dernier conseil, qim leɛmer-ik, efk lqima i leɛmer-ik en tant qu'un être humain. D'accord? Mačči ma teẓriḍ kan lɛibad nnejmaɛen, nawen taɣrast, tizizwa asma ad nnejmaɛent, les abeilles, nneḥla, asma ad innejmaɛ, ittefk tamemt, kenwi tennejmaɛem, ur tefkim la tamemt, ur tefkim la lḥaǧa lɛali, la lfayda, la une bonne information scientifique, yeɛni partagée au sein du groupe. Tefkim-d ɣir leɛyaḍ, teḍyiɛ lweqt, waḥid lmeḍra i lǧiran, waḥid nahiq ṣṣut-nni, yeɛni ḥaca ssamɛin, tesreɛruɛem s-yes. Ad ihdu Rebbi wid i d-ixelqen, ncallah. Sans tarder, donc, ad ken-d-iniɣ, voilà, donc, بالأخلاق ترتقي الأمم. Apprenez, ɣret aṭas n tektabin, ttmeḥsisem i les spécialistes, lmacayix, waḥid at n tmusni daɣen. Appliquez. Le plus important, c'est l'application. بالأخلاق ترتقي الأمم. N'oubliez pas que vous êtes des musulmans. Autant donner une bonne image en tant que musulman. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ar tufat.